راح نرجعوا les glandes salivaires principales. عندنا au nombre de trois: la parotide, sublinguale et sous-maxillaire ou bien submandibulaire. شكون اللي يعرف هذوك اللي جاو اللي اكتشفوهم جدد ولا نهضر عليهم؟ هيا افيدونا. Je sais pas, عقبوا عليا برك. عقبوا عليك برك. هيا نستنى شكون اللي يعرفهم. انا نعرفهم بصح نخليك انت تهضري. اسمع اسمع، كملي مزيتك. كيفاش؟ كملي مزيتك. ياك انت لا كديري لنا ال cours اسماء. قلت بالك تعرف. معليش، لازم تكون كاين interaction. هي روحي اسمعي. انطلقي. عندنا واحد هضرة ال prof، انا ما قريتش bien le cours هذاك تاع ما باليش واش من cours، نسيتو. قالت بلي كاينه واحد le canal هذه تفوت من l'oreille moyenne حتى la cavité buccale، هضرت عليها. دركا كاين علماء الله يبارك اكتشفوا لنا واحد les deux glandes paires bien sûr جايين تحت la base du crâne، تسمى impossible يعرفوها، يعني من قدرة ربي سبحانه. كاين حوايج مازالوا يكتشفوهم لحد الآن. هاي c'est vrai، سبحان الله. يسموهم les glandes tubariennes. هاي قالتها c'est qui؟ صوفيا قالت tubariennes، oui. ها les glandes tubariennes هادو صعيب باش يلقاوهم. وشنو؟ كاين واحد راح على المايك تاعو راه يدير ال bruit. لازم كامل نسكرو. صح. طيار انا هذا. سكت. حبست. طيار صحيح. هيا كملي اسمع خلاص. هاي هضرت عليهم يعني en général، ما كلنا نفصلوا فيهم parce que ماناش رايحين نقراوهم، يعني juste حبيت نقول لكم باللي كاينين حوايج مازالوا يكتشفوهم لحد الان العلماء، وانه ربي سبحانه قادر على كلش، وسبحان الله وخلاص. انا هاي. Oui، عندنا donc les glandes salivaires principales اللي راح يكونوا d'origine épiblastique، وعندنا باش تفرقوا بيناتهم هاد les glandes salivaires principales يكونوا d'origine épiblastique، les glandes salivaires accessoires يكونوا entoblastiques. D'accord. Oui. Donc épiblastique c'est هي نفسها ectoblaste normalement، ياك؟ نسيتها، ما نسيت. نعم انا نسيتهم، مش Ento هي شافيه عليهم Ento. Bien. Ento. Oui. Parce que يديروها في questions كيما جانا في هكا ايوا، yes, you're right. D'accord, donc ecto c'est épi. Oui. Attends, je vais confirmer. Parce que جاتنا je pense في ال cardio حاب يدير لك endo ودير لك مره épi ومره اي ecto، حاب يتلف. دوك نكونفيرمي. Oui, ectoblaste primitif. حوست في الانترنت. يا bien، تما épiblastique شفاو باللي هي ectoblaste، وعندنا les glandes accessoires هذوك راح يكونوا entoblastiques. Ento. هاد les glandes salivaires principales هما ce sont des glandes exocrines اول حاجه، tubulo-acineuses راح يكونوا exocrines و tubulo-acineuses. لازم لهنا تكونوا تعرفوا bien sûr les cours تاع العام اللي فات اللي قرا bien، يكونوا composées de type congloméré. كاينه conglobé في هذا le type composé، كاينه conglobé et congloméré. Conglobé plusieurs lobes بصح ما عندهمش un canal collecteur، chaque lobe راح يمد يخرج وحده. Mais congloméré راح دير لنا هذوك les canaux interlobulaires راح يتجمعوا لنا في un canal collecteur وهي اللي حتخرج لنا la lumière. كيما les glandes mammaires. Oui, conglobées, c'est les glandes mammaires. Les glandes mammaires conglobées. Conglobées, oui. Ou les conglomérés, je pense. Eh oui, les glandes salivaires. حيد واحد الشباب كنا عايشين غاية. هذا هي normalement هيك comme ça. Oui, t'as raison, c'est bon. ولا بالك كاع هكذا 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 هكذا. Oui, puisque هاي composée شحال من lobule. وجايه tubulo-acineuse, donc تلقاو style تاع tube تلقى en même temps l'acineuse. Oui. ايوا راهي ال conglomérée وراهي ال conglobée في dessin اللي رسمتيه. هذوك كملت انور. معليش خلينا نفوتو. عندنا au microscope optique راح نشوفو هاد les glandes salivaires. عندنا في هاد les glandes salivaires واش عندنا؟ عندنا une charpente ال connexion اسمع راهي راح. راكم هنا. انا اللي رحت ولا انتم؟ يرجع بعد هاي راكي رجعتي خلاص هي bien. انا اللي رحت ولا انتم؟ ايوا راحت ولا وين راكي؟ وين راحوا؟ ما راح حتى وحده، رانا هنايا. انت اللي رحتي وخليتينا معلقين. هيا هضري هضري كملي. قلنا راكم غلقوا المايك تاعكم باش هي تقدر تهضر. قلنا la glande salivaire هذم principale فيهم une charpente conjonctive et un parenchyme glandulaire. عندنا هذا le charpente ولا كيما نقولوا charpente ولا كابسول. هذا هو le charpente conjonctive يكون représenté par une capsule اللي هي هذه d'enveloppe fibreuse fibreuse des fibres à l'origine des travées interlobulaires ou un stroma interlobulaire. Donc نوري لكم le stroma لهنا مش باينه bien. Le stroma, oui, هاي le stroma. اسمع شوفي في جوجل كاينين des schémas هايلين. Oui راني نشوف. راكم تشوفوا في هذه ها هي interlobulaire stroma. 24 personnes نستناو شويه برك قسم يدخلوا بالك لي راني بعثت للجماعه قلت لهم يدخلوهم يدخلوا. Oui بالك كاع يجي لطفي. كيفاش؟ بالك كاع يجي لطفي ثاني يجي يقرا. هيا باش ما نطولوش عليهم بزاف كنت حابه 26 personnes. هيا بدا كامل. هاكي دير record ياك. هيا bien هاي روح يكمل. حبيت برك قبيل نوريكم وين جايه stroma هذيك stroma interlobulaire وكاينه stroma interlobulaire. هذا مكان شغل ال prof ما دارتش هذاك ال détail، قالت لنا stroma interlobulaire برك. صح la même. لا stroma كاينه inter ما بين les lobules. وين هذيك ال intra stroma intra هي اللي راح parenchyme بعدا. D'accord oui نرجعوا le cours تاعنا وين قلنا هي كملنا ال interlobulaire هذه. رايحين نروحوا le parenchyme glandulaire. يكون surjectant à la capsule، يعني la capsule هاهي هو يكون لاصق فيها. تما هذا هو le parenchyme اللي راح يكونوا فيه les unités sécrétrices اللي هما les acini. عندنا les unités sécrétrices وعندنا les canaux excréteurs. عندنا les unités sécrétrices هادو قلنا de type acineuse، acini، séreuse ولا muqueux ولا mixte. شفاو كاين séreux، muqueux و mixte. دوكا على حساب chaque glande واش راح يميزها، soit séreux، soit muqueux، soit mixte. عندنا دوكا les canaux excréteurs répartis en عندنا les canaux intercalaires، excréto-sécréteurs و un canal excréteur، وعندنا ال canal الكبيره هذيك اللي هي le canal collecteur. هذو شوفوا ال intercalaires هذو يكونوا هنا، ومن بعد excréto-sécréteur هذو، ومن بعد ال excréteur وال collecteur. هذه هي تخرج لنا كامل البرا، تجمع لنا كامل تاع ال glande هذيك، oui ال glande. D'accord. عندنا les unités sécrétrices du parenchyme des glandes، نبداو بهم ومن بعد باش نروحو les canaux هذوك. Principal شكون راه يكتب؟ عندنا قلنا هما de trois types، ce sont des acini de trois types. عندنا وين يكونوا séreux، وين يكونوا muqueux، وين يكونوا mixtes. هذه تكون هذه mixte نبداو بها. عندنا هذه تكون séreux وهذه تكون muqueux. دوكا كل وحده نعرفوا واش يميزها وكيفاش باش حتى نسميوهم séreux و muqueux وكيفاش حتى نسموهم mixtes. حفظوا برك لهنا ال schéma هذه تورينا برك كيفاش جايين. كاينين بزاف هضروا على l'enregistrement تاع ال prof وهذو les baffles هذو اللي حطتهم. انا فتحتهم البارح. Imaginez لحقت ال slide اللي كاتبه فيها la structure، ما شرحتلناش، قرات la structure، قالت la structure وسكرت، ما هي دير في والو. اذا زادت راهي تقرانا في les schémas، يعني باش علاش ما يديروا هكذا؟ معليش. عندنا دوكا راح نبداو. سامحيهم Cours مدغول هذا يسموه. عندنا l'acinus séreux تكون stroma riche en tissu adipeux présente sous forme de la plage arrondie. تكون واش تشفاو نتوما، واش راح تشفاو؟ ندير لكم واش لازم تشفاو. عندنا arrondi ovalaire à lumière réduite composé de cellules pyramidales à apex étroit. اشفاو عليها. Le cytoplasme هذه انوار اللي ترسم فيها c'est la lumière Réduite، تكون réduite par rapport على الاخرى ال muqueux. Le cytoplasme cellulaire يكون bourré des grains de sécrétion. هذوك les grains de sécrétion، le cytoplasme تاعو يكون. السلام عليكم. وعليكم السلام. ال prof هضرت على هادو ثاني les cellules كلام هنا. Sais pas، انا ما شفتش قرات عليهم دارتهم. Oui اي هضرت اي كتبت. قالت noyau allongé. كيفاش؟ قالت noyau allongé qui correspond à la cellule myoépithéliale. هذوك تلقاها après deux diapos ولا trois. D'accord، donc bien دوك نشوفهم. كملي اسماء. ها. تكون des grains de sécrétion. Bien sûr, la sécrétion تاعو يسموهم هذوك les grains، يسموهم les grains de zymogènes. واشفاو برك باللي عندهم un aspect هذا يكون sombre par rapport على ال muqueux وين تكون aspect clair تاع le cytoplasme. D'accord. Oui. رايحين نروحو l'acini muqueux، ومن بعد راح نديرو différence عليهم، شغل نفرقو ما بين وحده، شغل انا نفهمو برك. عندنا l'acinus muqueux هذه عندنا aspect clair، قلت لكم قبيل sombre، وعندنا lumière تكون large، هذيك تكون réduite كما كنت ترسم انور. Ah oui. Formé de 4 à 5 cellules cubiques. قبيل قلنا باللي les cellules يكونوا pyramidales à apex droite. لهنا راح يكونوا formés de 4 à 5 cellules cubiques. لاحظوا باللي les cellules لهنا عندهم une forme cubique. مش pyramidale كيما. كيفاش؟ مش pyramidale كيما هذوك. Oui، هذوك pyramidales عندهم l'apex تاعهم تكون droite. Le cytoplasme تاع هاد les cellules acineuses et spumeux يكون spumeux rempli de boules de mucigène mucus et renflouer le noyau à la base. هاد le mucus هذا tellement عنده sécrétion، tellement le cytoplasme راح يدير لنا هذيك la sécrétion، راح يهبط لنا le noyau حتى la base de la cellule. هاي la base و la muqueuse هذاك راح يكون هنا، oui، باش يخرج la lumière تاع نتاع هذيك la glande. Entre les cellules sécrétantes et la vitrée périacineuse existent des cellules myoépithéliales, éléments contractiles d'origine épiblastique. قلنا هاد les entre les cellules sécrétrices et les vitrées هذا. اسمع، كاين une question. Oui. قالت لك c'est quoi، ارجع لل diapo اللي فاتت، la planche اللي قبلها. قالت c'est quoi، وين راها spumeux، c'est quoi spumeux، وين راهي spumeux، وين لقيناها فيه؟ Je sais pas، شرحتها في ال traduction، قال لي رغوي ولا je sais pas. شكون اللي يعرفها يقولها. يكون هذا le cytoplasme تكون عنده un aspect spumeux. هذا ممكن c'est quoi spumeux هذا؟ شغل يكون تعرف la forme تاع ال mucus هذاك، شغل المخاط. ايوا عنده هذيك الخاصيه spumeux. هذا وين قيس dictionnaire قالوا flou، je sais pas. Flou. ماشي flou. لهنا واش راح تشوفي flou ولا هنا؟ بصح في هاد la phrase ما باينش واش حب يقول. في la phrase حب يقول في الانترنت. Écume c'est رغوه. اسمع. ها معليش، اهضروا نتوما، ها شوفوا. Présente l'apparence d'une mousse، قال لك une mousse blanchâtre، يعني كما قال رغوه. هاي ليك كتبوا spume c'est une salive écumeuse. Bon, écumeuse chargée d'écume. L'écume, c'est une sorte de mousse blanchâtre. D'accord, donc تكون هكذا هذه l'acinus muqueux. Donc رغوة، ايا خلاص، l'acinus رغوة، ايا كملي. معليش نسيت ما قلتهاش بالك والله. لا normal، ما كاين والو. راح نشوفوا l'acinus mixte ومن بعد نشوفوا هذيك ال slide puisque راني شفت هذه. Renferme يكون فيه les cellules muqueuses هادو et à la fois des cellules séreuses. هادو les cellules séreuses راح يكونوا en périphérique على la cellule muqueuse. شوف راح يكونوا على la périphérique. وهذو les cellules راح يشكلونا ال croissant de Gansy. هذا اللي كان العام اللي فات لهنا او يعرف باللي طاحنا QCM je pense في ال histo. Donc يكون mixte يسموه le croissant de Giannuzzi ولا حاجه هكذا. Non, راح يشكلونا هذوك les cellules séreuses اللي راح يجيونا في périphérique راح يشكلونا هذا le croissant. Donc هذا الكرواسون هكذا. Oui. C'est un croissant. D'accord. عندنا دركا entre les cellules sécrétantes et la vitrée périacineuse existent des cellules myoépithéliales, éléments contractiles d'origine épiblastique. هاد les cellules يسموهم les cellules myoépithéliales راح يجيونا entre les cellules هذوك و la lame basale اللي هو la vitrée périacineuse اللي جاي تحت la cellule sécrétante هذيك يسموهم des cellules myoépithéliales. واش هي le rôle تاعهم؟ La contraction باش la sécrétion تتفرز. هكا تكون هكذا. دوك نوري لكم schéma. Non, en bleu هذه تكون en bleu. هذو c'est myoépithélial. يكونوا عندها des prolongements انوار. وين؟ Sur la D'autres cellules. Oui, sur على هذوك les cellules sécrétantes يكونوا عندها des الارجل الكاذبه. هكذا. Prolongement, oui, باش ديرنا la contraction هذيك. ايوا d'accord. Oui. عندنا دركا كملنا مع هذوك. فهمتوا باللي عندنا trois types des unités sécrétrices. عندنا l'acine séreux وال muqueux وعندنا ال mixte. وعرفنا c'est quoi les cellules myoépithéliales. دوكا راح نشوفوا les canaux excréteurs importants de l'acini endocrine. شوفوا واش عندنا في هاد les glandes salivaires principales. عندنا اشفاو برك عندنا un passage de Bolli و le canal strié de Büngner. هذا دوك نعرفوهم بال bien. عندنا نفوتو هاد le schéma باش لازم حتى تعرفوا c'est quoi le canal intercalaire sécréteur, canal excréteur و canal collecteur باش تعرفوا تقدروا تشوفوا في ال schéma. رايحين نشوفوا le canal intercalaire والله نسموها le passage de Boll. في les QCM لقيت في بلاصه ما يقول لك le canal intercalaire ويسهلها عليك راح يقول لك le passage de Boll. راح تكون اول حاجه intralobulaire vient juste à l'ébouchement de l'acinus, juste بعد l'ébouchement تاع l'acinus هذا. ياك راكم تشوفوا تكون étroit, formé d'un épithélium simple à cellules cubiques basses. اشفاو عندنا une cellule cubique basse خاطر ومن بعد راح chaque canal واش راح يميزها. هذه راح تكون étroit, intralobulaire وعندها un épithélium simple à cellules cubiques basses. من بعد كي نسقسيكم في QCM ما تقولوليش. تخيلوا واحد ال B هاك une lettre B جاي étroite, donc c'est هكذا صغيره وهذوك قصدي le canal. مادام شوف باش تشفاو مادام رانا داخل les lobules, مادام رانا entre les lobules راح يكونوا les canaux هذوك صغار يكونوا étroits بعيدين وعندهم un épithélium صغيره simple تسمى ماشي راح يكونوا pluristratifiés ولا شحال من couche. و bien sûr à cellules cubiques يكونوا basses. C'est ça. Très bien. عندنا le canal excréto-sécréteur هذه، ولا نقولوا لها le canal strié، ولا le canal de Pfeiffer هذه Pfeiffer. تخلطت لي. اسمه خلاص Pfeiffer. Le P هي P اي مقسمه هذه، ام كان ما داروش l'espace، هي de P Pfleger هذا. انا تكون plus large que le passage de Boll bien sûr، مادام راح تجمع لنا les canaux intercalaires هذوك راح تولينا اكثر منها شوي. تكون intra et interlobulaire، بدينا نخرجوا من داخل lobule، بدينا نخرجوا من lobule، ولينا ما بين les lobules، و un épithélium simple cylindrique d'aspect palissadique. وش معناها هذو les d'aspect palissadique؟ هما des cellules يكونوا cylindriques simples. Cylindrique simple. Cylindrique يكونوا. مش cubique. ماشي cubique، راح يكونوا cylindriques. ها شوفوا les schémas، يكونوا cylindriques simples، يكونوا ثاني entourés d'une gaine conjonctive périphérique. هاد la gaine، oui، هذه la gaine كامل تكون périphérique، conjonctive périphérique، avec des striations verticales au pôle basal des cellules épithéliales. هاد les striations تشوفوا فيهم، هادو les striations في le pôle basal نتاع هادو les cellules. واش راح نلقاو فيهم؟ علاش صراو هادو les striations verticales؟ À cause de la présence des mitochondries. Oui. هذوك le pôle basal حيدير لنا des invaginations. هذوك les invaginations حيديرهم على ال mitochondries ويتشكلوا لنا les striations verticales. دوكا نروحو le canal excréteur. احفظوهم ثاني بالترتيب puisque يطيحوا question، هو يشوفوا لنا الحاجه اللي ما نركزوش عليها ويقولوا ويديروها لنا. عندنا le canal excréteur تكون interlobulaire، شفاو intercalaire كنا intra، وعندنا le canal excréto-sécréteur، وفي les QCM تلقاها canal strié بزاف بزاف بزاف، كانت intra et interlobulaire، وعندنا le canal excréteur تكون interlobulaire. Bien sûr هذيك كانت الاولى كانت cubique simple، وهذيك كانت palissadique ou bien cellule cylindrique simple. ودركا عندنا يكونوا épithélium bi ou pluristratifié، puisque بدات ال canal تكبر، entouré d'une couche conjonctive élastique dense. قبيل كنا في le canal sécréteur كانت une واش قلنا، كانت une gaine conjonctive برك périphérique، دركا ولات لنا إلاستيك باش نحتاجو هذيك le canal en cas de يزيد لنا le volume تاع la sécrétion، راح يزيد لنا les sections تاع يزيد لنا تزيد في كيفاش نقولوا l'élasticité ولا l'élastance تاعهم ولا راح la compliance تاعهم. صح كملي. دوكا le canal الكبيره فيهم كامل الام، le canal الام ou bien le canal collecteur. Toujours راكم هنا؟ انا هنا. ايا bien، قلنا هذه هي le canal الام ولا ال collecteur débouche dans la cavité buccale طول، يعني في la lumière هذه كامل. راح تكون épithélium pluristratifié non kératinisé de type buccal كيما قلنا PP. un cas، يعني لحد الان مازلنا في PP1K، ما لقينا حتى un épithélium واحد اخرى. Parce que هنايا دخلنا خلاص في la cavité buccale، donc le même épithélium لازم يكون. درك راكم تسمعوا فيا bien؟ قالت لك كاين problème. نسمعوا، نسمعوا bien. ايا bien، اشفاو باللي لحد الان مازلنا في PP1K. ومن بعد في l'œsophage وين راح تولي لنا le PPC، اللي هي le pluristratifié pavimenteux pluristratifié cilié respiratoire، نلقاوها في ال nasopharynx je pense، entouré de fibres musculaires lisses annulaires. قبيل قلنا في ال canal excréteur sécréteur ولا le canal strié راح تكون conjonctive pure، يعني périphérique غير conjonctive. Le canal excréteur couche conjonctivo-élastique. دركا راح تولي لنا musculaire lisse annulaire، يعني كل ما زادت راح نحتاجو هذيك ال volume باش يدير لنا bien la sécrétion. راحين دوكا نروحو نديرو la particularité de chaque glande. خيركم معايا، اصبروا نفهمكم. لهنا عندنا لهنا نلقاو وينو couleur، لهنا راح نلقاو les canal intercalaire، لهنا le canal excréteur sécréteur، لهنا le canal excréteur، ولهنا le canal collecteur. قلنا la particularité de chaque glande. عندنا راح نبداو ب la glande، على بالنا بلي هادو كامل des glandes exocrines، حاجه باينه، ويكونوا tubulo-acineuses اذا شفيتو، composées de type congloméré، اشفاو عليها bien. عندنا نبداو ب les glandes parotides. اسمع، اوكي اني خرجت عاود جيت، عاود يديني host une autre fois و هذا ما كان. ريبونديتي على la question؟ كاين واحد la question كانت من قبل. كانت واحد la question، je sais pas، ما نقدرش نقراها parce que خرجت. La vidéo وين؟ عرفتكم وينها فيهم على l'origine embryonnaire. L'origine. Oui، l'origine embryonnaire هضرنا، قلنا في les glandes salivaires راح نكونوا في les glandes salivaires principales راح تكون épiblastique، و les glandes salivaires accessoires اللي هي entoblastique، راح يسقسوك عليها bien sûr، puisque انا هضرناها قبيل هضرتها قبيل ال prof. عندنا les glandes parotides، باش نشوفوا la question ما يسقسوش عليه. ما كانش question، ما كانش question، s'il vous plaît، le son ما كانش، ما حبش يجيني. صح، قالت ما حبش يجيني الاخر. مازالت 10 minutes عاود يزعكها كيما قبيله. عاودوا ادخلوا من نفس le lien برك. Donc هيا. هيا نكملوا la glande parotide قبل ما يخرجنا. عندنا تكون cireuse pure، شفاو عليها bien، هذه يلعبوا بهم بزاف les QCM، même في العام اللي فات داروهم je pense. تكون cireuse pure. وعندنا واش يميزها ثاني le passage de Boll et P. Flugerson large، هذاك le passage de Boll et les canaux de P. Fluger هذوم يكونوا large، و le stroma conjonctif est riche en tissu adipeux. اي glande cireuse راح تكون riche en tissu adipeux، راح تكون riche en cellules adipeuses، اشفاو عليها bien شغل cireuse. C'est PR، donc parotide cireuse. Parotide ها cireuse. تكون ديما معاها l'adipeux، اي حاجة séreuse تكون فيها riche en cellules adipeuses. باش نوريكم les passages de bol هذو انا شفناهم من قبل. Oui ها هو باش لي مركز قبيل يعاودهم دركا. ها هو le passage de bol et le canal strié de P. Pflüger. هذو يكونوا في ال glande parotide يكونوا plus larges. وين رانا؟ Oui كملنا مع la glande parotide. Le schéma لهنا parce que هي la plus large donc كلش يكون plus large. La plus large قلنا le passage de bol شفاو bien puisque هذا واش يلعبوا في les QCM، وحنا الحاجة الوحيدة اللي تهمنا les QCM. عندنا les glandes sous-maxillaires ولا submandibulaires يكونوا séro-muqueuses يعني mixtes. ومن بعد راح نهضروا على هذيك la remarque اللي حطتها طفله في ال groupe. Est-ce que كي يحطوا QCM يقولوا لنا mixte ولا واش نخيروا ولا séro-muqueuse؟ واش نخيروا؟ Est-ce que نخيروا mixte ولا نخيروا séro-muqueuse؟ من بعد نشوفوها في ال QCM. بصح لهنا ال glande sous-maxillaire تكون عندها prédominance maxillaire prédominance séreuse. كيما هذه هاي sous-maxillaire SM séro-muqueuse SM séro-muqueuse. بصح انور prédominance séreuse ديروا ال S ديروها majuscule وال M ديروها minuscule. دخلنا في ال génétique. و les passages de Bol et P. Pflüger هادو يكونوا courts et peu ramifiés. اذا لاحظتوها يكونوا شوية ramifiés ويكونوا courts. دوكا نروحو les glandes. كملنا sous-maxillaires، راح نروحو ل glandes sublinguales. كاش des questions؟ ما كانش. علاش ال son راه يتقطع؟ انا ولا خيرك تسمع فيا ولا؟ كان يجي ويروح ساعة ساعة mais دوكا كي ça va. Mais مانيش في الدار يعني راني اي ça va باين غالب. قلنا les glandes sublinguales هادو يكونوا ثاني mixtes بصح prédominance muqueuse. تما لهنا ال M راح تكون كبيرة، ال S صغيرة وال M كبيرة، فهمتوا؟ يعني prédominance muqueuse. Les canaux de Bol et P. Pflüger هادو sont courts ومكانش هادو كانوا peu ramifiés. Les submandibulaires كانوا peu ramifiés، بصح لهنا هادو courts برك ماهمش ramifiés. و chaque glande sublinguale est formée de plusieurs petites glandes qui possèdent chacun son propre canal collecteur. يعني راكم تلاحظوا لهنا chaque glande petite glande هذو عندها son propre canal collecteur. شوفوا لهنا par rapport على الاخرين دوكا نوريكم. شوفوا لهنا plusieurs sous-glandes هذوك les petites glandes هذوك عندهم عندهم هذه اما تاع petites glandes عندهم un seul canal collecteur. ما تنساوش لهنا باللي ال glande collecteur راهي لهنا، بصح هي تقصد في هذيك اللي تجمع ما بين les sous-glandes هذوك. دركا كملنا مع les glandes. Les glandes principales. وقلنا بلي هما de trois. عندنا ال glande parotide وين تكون séreuse pure، وال glande submandibulaire و sublinguale راح يكونوا mixtes. Mandibulaire راح تكون prédominance séreuse، والاخرى راح تكون prédominance muqueuse. هذا مكان. راح نروحوا les glandes salivaires accessoires. من راهي هذيك الطفله اللي سقساتني على l'origine embryologique، ها entoblastique، درتها en jaune، يعني تقرايها وتعاوديها تعاوديها وتعاوديها. عندنا d'origine entoblastique، عندنا هما des petites glandes formées parfois par une seule unité sécrétoire, bien sûr. تقطع الصوت والله. ويجي لا غالب sais pas. Oui، قلنا عاودو. كملي، جي بالك فاتنا 2 minutes ولا ونتزعكو كاع. ان شاء الله يكمل diapo، ما يكملش. اشفاو بلي les glandes salivaires accessoires هما des petites glandes يكونوا formées parfois par une seule unité sécrétoire، هذا مكان. Et disséminés dans la bouche et situés dans l'épaisseur de la muqueuse bucco-pharyngée. Situé, s'observe au niveau des joues, des lèvres, de la langue, du palais membraneux et de la luette. هذيك اللي خارجة في les piliers تاع La luette, ouais, c'est le palais. الاسم de Gassier هذاك، ما باليش نسيت اسمه. Ce sont des glandes على بالنا en majorité يكونوا muqueuses. Seules les glandes de von Ebner هادو اشفاو عليها bien. هادو عبالكم عاودوا احفظوها درك، غير تكملوا معايا عاودوا احفظوها parce que طاحت بزاف les questions. Les glandes de von Ebner هذا يكونوا la seule وين راح عندهم une sécrétion séreuse. كامل les glandes accessoires muqueuses sauf هاد les glandes اللي راح يكونوا في la face dorsale de la langue عندهم une sécrétion séreuse. وين راح يكونوا في la face dorsale؟ راح يكونوا في les papilles. دوكا نوريكم وين راهم جايين les papilles. Oui، ها هم les glandes séreuses، نديرهم les glandes séreuses de von Ebner. ها شفتو le canal excréteur تاعهم في les papilles caliciformes. D'accord. Oui. D'accord. عندهم اشفاو بلي عندهم une sécrétion séreuse. عندنا دركا histo-physiologie des glandes salivaires. Bien sûr عندنا innervation par le système nerveux végétatif ولا autonome par les fibres sympathiques et parasympathiques toujours. Sécrétion salivaire عنده يكون هذيك la sécrétion salivaire واش تكون liquide incolore riche en eau, bien sûr. قلنا c'est bon، اني بديت نكملوا خفيف ظريف هذه l'histo-physiologie. قلنا بلي la sécrétion salivaire تكون c'est un liquide incolore riche en eau. قلنا 90%. راكم تسمعوا انوار؟ انوار نسمعوا. هذه هي سهله، عقبيها برك، قوليها bye bye. هاد la planche. Non، خلينا نقولوا بلي les électrolytes هما les éléments اللي راح نهضروا عليهم في ال biochimie. Les enzymes، عندنا les immunoglobulines de type A, IgA. Les glandes salivaires accessoires ont une sécrétion continue par rapport à les glandes principales, salivaires principales ont une sécrétion discontinue. Les glandes salivaires principales répondent aux stimuli alimentaires par rapport à l'accessoire وين راح يكونوا continuellement continuer pour humidifier la muqueuse buccale. هذا مكان نروحو نشوفو les QCM. L'accessoire دائما يخدموا بصح les principales قليل، لازم يصرالهم un stimulus باش يسكريتو لنا la salive ولا يديروا لنا la sécrétion humidifier la cavité buccale. شكون نديرو glandes salivaires. اذا تحبوا من بعد نبعث، والله كاينين هاد les QCM يعني كاينين في الاصيل. وين راكم؟ ال connexion اليوم تعبتني، مانيش في الدار. ايوا sorry على ال connexion. راح كامل. راكي تهضري ب slow motion. راحت ال connexion كامل. هل تسمعون يا أطفال؟ نعم. مش اسمعوا. خلاص نسمع لو كان. أنور ال prof دارت لنا deuxième cours هو l'œsophage، بصح يعني باش تقرا لازم تكون قاري le tube digestif. ها نديرو خفيف ظريف le tube digestif. عندنا embryologiquement le tube digestif. حقا اذا تحبوا ندير لكم le pharynx ثاني من autre source puisque تاع ال prof ناقص خلاص ما كان فيه والو. اذا تحبوا ما نديرش. عندنا rappel embryologique l'épithélium de tube digestif de l'œsophage jusqu'au le rectum يكون dérivé de l'entoblaste. L'épithélium شفاو l'épithélium برك تكون de type d'origine entoblastique. راكم تسمعوا انوار؟ وين نسمع. Oui تكون entoblastique mais les autres tuniques راح يكونوا d'origine mésenchymateuse. Donc راح نعرفوا باللي هاد le tube digestif راح يكون مقسم ل 5 tuniques et parfois وين يكون 4 tuniques عند certains auteurs. هاد les tuniques كامل mésenchymateuses الا l'épithélium راح تكون entoblastique. اشفاو l'épithélium برك لي entoblastique. Épithélium دائما هذه دائما l'épithélium دائما entoblaste T T ento épithé ento T T ento. اسماء قالت وحده و les QCM تاع les glandes هذه salivaires نرجع ليهم تخليهم تالي ولا دوكا راحت لي connexion. واذا ما درتهمش نبعث لكم les flashcards هذو وديروهم وحدكم. D'accord هاي كملي. عندنا la structure. عندنا قلنا باللي هذا le tube digestif يكون من l'œsophage حتى le canal anal. بصح parfois يحسبوا la cavité buccale mais non هو يبدا من l'œsophage حتى le canal anal ou bien l'anus. Quel que soit le segment du tube digestif راح يكون عنده 5 tuniques ولا 5 couches ولا 5 parois كيما تحبوا. Se succèdent de la lumière vers la périphérique. يعني نبداو نحسبوهم من la lumière هذه la lumière vers la périphérique. Dans l'ordre suivant, عندنا la muqueuse ديما بعد أي lumière عندنا la muqueuse avec un épithélium. هاهي هذه فيها un épithélium وعندنا un chorion هذا le chorion. ومن بعد واش يجينا la muscularis mucosae يكون mince faite de fibres musculaires lisses. ومن بعد راح نفصلو فيه bien. وعندنا هذا راح يكون juste بعد la muqueuse وبعد يجينا la sous-muqueuse. هاد la sous-muqueuse يكون conjonctivo-vasculaire. ومن بعد يجينا la musculeuse lisse. ومن بعد تجينا l'adventice اللي تبان لهنا bien. هاد l'adventice ولا séreuse كل مرة على حساب وين راك. Par exemple في l'œsophage راح نلقاوها adventice ماشي séreuse. كل مرة كيفاش. Séreuse, je pense, parce que séreuse هي c'est le péritoine. وين كاين le péritoine, donc هو اللي séreux, donc على بها يقول لك séreuse. بصح l'œsophage par exemple الفوقاني الفوق هذاك ما فيهش péritoine ولا. انوار نلحقوا ليها ونقول لكم هاد la remarque تاع adventice séreuse. نلحقوا ليها ونقول لكم la remarque تاع le péritoine viscéral هذه viscéral. معليش. D'accord. هاي باينه لهنا bien la muqueuse, la muscularis. D'accord. Muqueuse, la sous-muqueuse, la musculeuse. وعندنا l'adventice اللي parfois يكون adventice, parfois séreuse على حسب وين راك. لهنا هذا le schéma en 3D اي تبين لنا bien, mais يعني هذيك اللي كنا فيها تكفي، خلينا نديروها normal معليش. عندنا اول حاجه هذه la lumière ونبداو نحسبو منها. عندنا la muqueuse وين راح تكون un épithélium plus le chorion، راح تكون لنا la هذا le chorion، ومن بعد واش راح يجينا؟ راح يجينا هذا la muscularis mucosae، هذا اللي كنا يكون عباره عن des fibres musculaires lisses برك. ومن بعد يجينا la sous-muqueuse tissu conjonctif، ومن بعد يجي la musculeuse ثاني fibres musculaires، ومن بعد l'adventice اللي هي la dernière le pli externe, l'adventice ou bien séreuse تكون ثاني فيها تكون la plus externe وفيها ثاني un épithélium et un tissu conjonctif. ايوا c'est bien. عندنا un muqueuse avec un épithélium et un chorion. عندنا un épithélium et le chorion. Un épithélium constitué d'une seule assise des cellules, sauf au niveau de l'œsophage, où il est de type épidermoïde. تسمى مازلنا في P N K يا أخي، مازلنا ما تحركناش منها لحد الآن. درنا la cavité buccale، درنا les glandes salivaires، ورانا في le tube digestif. كاينه PP1K، مازلنا في PP1K في la muqueuse بركه. عندنا le chorion est un tissu conjonctif lâche، ديما يكون lâche، نسموه le chorion ولا وين من ذاك نلقاو اسمه la lamina propria. هذا le chorion ديما des glandes, des capillaires sanguins, lymphatiques, plexus nerveuse, plexus vasculaire, هذا c'est le capillaire sanguin, et des cellules libres. هاد les cellules libres, ال prof لهنا مدتنا des exemples. عندنا les plasmocytes, myocytes, rares polynucléés، هذا polynucléaires PPN K PP PNN PNN. Oui. Et des lymphocytes situés entre les cellules épithéliales pour former des follicules lymphoïdes. نحتاجوهم من بعد في l'immunité نتاع هاد la muqueuse. اسمع، شكون les PP1K؟ est-ce que هنا يقصد l'œsophage ولا هذا شو اسمه؟ L'épithélium تاع l'œsophage. ها قال لك sauf au niveau de l'œsophage وين راح يكون épidermoïde اللي هي PP1K. D'accord, donc بصح دوكا هذا اللي انا فيه مش PP1K. D'accord. رانا في le tube digestif en général انوار. En général ça, d'accord, donc اللي تحت الباقي خاطئ. ومن بعد في le tube كامل راح نلقاو نفس les tuniques 5 tuniques هذو، بصح يختلفوا كل وحده واش عندها la particularité في هذيك البلاصه. Par exemple D'accord. كون نروحو l'œsophage عنده une tunique وين راح jouer un rôle précis dans la digestion. نروحو par exemple بلاصه واحده اخرى duodénum ولا ما باليش شنو،. نلقاو هذاك la tunique هي اللي تميزو. D'accord. Oui. عندنا le chorion، عرفنا واش فيه. ديما le chorion tissu conjonctif lâche، وفيه هذوك les plexus sanguins و lymphatiques و les infiltrats lymphoïdes، هذو les follicules lymphoïdes pour l'immunité. عندنا muscularis mucosae، يكون mince، de fibres musculaires lisses، كيما شفنا في هذيك l'image 3D. كان بعدها واحد la muqueuse، كان فوقها واحد الطبقة هكذا حمراء، هي fibres musculaires lisses. ها نرجع نشوفوها، هذه شغل كاينة هذه وين حتكون فيها le tissu conjonctif، هذه tissu musculaire، tissu conjonctif، tissu musculaire. وين نلقاو le tissu musculaire راح تكون en rouge باينه هكذا باش تشفاو برك bien. السلام عليكم. عليكم السلام. دقيقة برك، عندي رسم، هو مش رسم fort بس عادي برك كيما نقولوا، يخليك تشفى على ماذا بينا نشوفوه، ماذا بينا. دير screenshot، دير partage d'écran. السيربي، هذه السيربي بيضاء وحمراء. خبر كان جاهلتنا أخرى. معليش. هكذا يتبان ولا؟ ايه السيربي صح، السيربي. السيربي بيضاء وحمراء، بيضاء حمراء، بيضاء حمراء. نجرب دير partage d'écran، je sais pas، ولا بالكاميرا ولا بلا cam. انور راه كاي. دوك ندير دقيقة بركة، صورني دقيقة بركة. قلت اسمع؟ راح راسمها في le cahier تاعو. ايه ما بانتليش انا، ما بانتليش. هذا السيد قول له ماذا بيك تصورها وتحطها في ال groupe باش نستفادو كامل، puisque انا من درك عجبتني، نحب les couleurs باش نشفى bien. اوه bien، مادام كاين les couleurs ديرها ديرها في الاخر ولا بعثها لي نحطها. ما لقيتش كيفاش نقول، ما لقيتش كيفاش نقول لك. معليش تحطها في les commentaires ولا تحطها في publication وحدها normal، ولا تبعثها لي انا. ديري post ومن بعد دوك نطلع ندير. شوف ال post تاعي اللي انا دايرو تاع la réunion هذه و commenter به. ما فهمنيش يو غات برك بعد ديرني post دوك نطلعها ندير. نحسب قلت post. طلع ايوه دقيقة روح. اسمع، جربي نحي ال partage مش تنحي ال partage d'écran، هي كون جيت انا ال host نقدر نديركم في زوج ديروا مع بعضكم le partage mais. ايوا هاي بانت، هاي بانت. oui هاي بانت. ايه سيربي، سيربي يا خويا. ايه سيربي، سيربي بصح هي مش مرسومه مليح صح، بصح الرسم هذاك المجغبل هذاك وعنده دلائل كيما نقولوا. لا مليح مليح. دوك اصبرني برك نشرحها ما تخليك تشفى عليها برك. ايوا هيا روح لك الخط لك. مثال عندنا هنا من رأي هنا عندنا épithélium هي un seul amas de cellules، كيما هنا تبان بلي كاين غا cellule وحده. ايوا صح. وزيد عندنا في le chorion tissu conjonctif lâche renferme des glandes، هاهم les glandes مع هادو les vaisseaux et tout، هذوك les vaisseaux اللي راهم en vert c'est les lymphoïdes. ايوا اللي راهم en forme étoilée كيما نقولوا كي الشبكه كي ال filet هذوك. هذا Fibroblastes بالك. ها اللي راهم كيف لي كيما نقولوا هو كاتب هنا في nervures، تسمى درتهم كي ال filet يشبهوا برك. D'accord, ouais. وهذو les cellules هذو كيما هذه وهذه وهذو هما les cellules mastocytes polynucléées، ما تشفى بلي راهم ثم. ايوا d'accord صح. فهمتني. دوك في ال musculaire mucosée mince في deux mince عندنا couche interne هاي circulaire. شوف le couleur rouge راهي رايحه هكا. ايوا. وفي ال couche externe longitudinale، شوف كيف راه رايح ال couleur. صح فهمتك. ايوا donc circulaire longitudinale deuxième externe. في ال troisième plan عندنا le sous-muqueuse، ال sous-muqueuse conjonctive vasculaire، ها conjonctive vasculaire. ايوا. Riche en lymphocytes, plasmocytes, mastocytes et renferme des cellules nerveuses. ها plasmocytes, lymphocytes هادو معايا. Donc يجمع لك كلش. ايوا. Et renferme des cellules nerveuses de plexus de Meissner هادو. D'accord. هذه دوك يشرح شنو هي qui sont répartis de manière irrégulière dans la sous-muqueuse qui permet fonction sécrétoire et rythme péristaltisme. هادو هذه normalement نلقاوها في ال physio، نلقاوها في ال cours تاع ال physio. هادو شنو واش يديروا. ان شاء الله. في ال quatrième couche عندنا la muqueuse كيف ثاني كيما la musculaire muqueuse. شوف هذه كيف راهي وشوف هذه. Entre les deux عندنا ال plexus d'Auerbach. Elle est lisse et tapissée, répartie en deux couches circulaires et longitudinales, et entre lesquelles on trouve les lames de tissu conjonctif qui appellent le lame myentérique ou d'Auerbach, au niveau duquel se trouvent des éléments vasculaires, des éléments nerveux, ou bien des plexus d'Auerbach, qui on l'appelle le plexus myentérique. هذو هما entre lesquels وش هما هذو؟ كاين le plexus d'Auerbach. d'Auerbach ايوا. داخلهم كاين les nerfs وكاين les vaisseaux. عاملين في هذاك ما رسمتهاش مليح هنا، عم باينين شويه bleu، راهي شويه bleu شويه روج، مش باينين. أيوة. Fort. خلاص راني فهمتك، خلاص c'est bien. وبعد كاين l'adventice، بعد كاين l'adventice هنا ما لقيتش هذه l'adventice. Bien خلاص، مالا بعث لي هذا ال schéma. طيب. ولا ديروا publication. Oui نحتاجوها باش نديرو لها enregistrement. هذه تتلقى شي schéma كيما هذه. ولا نعاود نرسمها، فهمتها، نرسم عليها ونعاود نرسمها من جديد بال تخرج bien. معليش مش مشكل مش مشكل، كنا نبعثها لك. هيا bien هاي دوكا عاود دوكا رجع اسمه host وتعاود تكمل باش تكملنا واش ان شاء الله. دقيقة برك. Clique عليها برك ماشي ودير لها host. اها مرة make host, yes. هيا. OK. ربي يحفظك خويا. هيا mais share screen. Merci beaucoup. ما عباليش اسمك. كنت تسمعوا فيا أمر؟ Oui نسمعو. فاش حبسنا؟ هو دار لنا en général، يعني عجبتني le schéma تاعو. ماذا بكم كل واحد يعني باينه ما كومش راح كاين الوقت، بصح هزوا كيما دار هو ولونوا برك باش تشفاو. نسيرو. درنا la muqueuse، درنا la muscularis mucosae، قلنا mince faite des fibres musculaires lisses، قلنا la couche interne تكون circulaire كيما وراها لنا هذا وين، و la couche externe تكون généralement longitudinale. هاد اشفاو باللي la muscularis mucosae هذه عندها هاد les cellules musculaires lisses، راح يديرنا parfois l'augmentation تاع l'absorption et la sécrétion. Oui. عندنا une seule muqueuse تكون conjonctivo-vasculaire dense riche en cellules libres, lymphoplasmose, mastose et renforcement les cellules nerveuses de plexus de Meissner. هذا ال plexus راح يكون formé par des fibres parasympathiques et sympathiques bien sûr. راح يكون le premier principal plexus intrinsèque bien sûr appartenant au système nerveux entérique. هذا le système nerveux entérique وشنو هو؟ نلقاوه بزاف مادام راح نقراو علاش ما نهضروش عليه. هو partie de la système nerveux végétatif voilà autonome. هذا le système nerveux entérique هو عنده le rôle pour contrôler le tube digestif. وهذا le plexus de Meissner هذا شغل هو une première branche principale نتاع هذا le plexus. شفاو باللي راح يكون هذا ال plexus في la tunique sous-muqueuse. سمعتوني؟ Oui. ها قلنا راح يكون في la sous-muqueuse puisque كاينين des QCM بعدا تشوفوهم ان شاء الله باذن المولى. اذا ما راح عليكم الحال مشتوهمش نبعثهم لكم في ال groupe وشوفوهم وحدكم، جربوا تستيو رواحكم وحدكم ان شاء الله. Oui عندنا la musculeuse دركا. La musculeuse درنا la sous-muqueuse. Oui دركا la musculeuse تكون lisse فيها deux couches entre lesquelles s'intercale le plexus d'Auerbach هذا اللي هضرنا عليه. هذا السيد مازلت ما نعرفش اسمه. هو ثاني plexus من هذا le système nerveux entérique. Oui كيما خليني نرسم انا. ما يرسمي. قلنا هو يسموه le plexus d'Auerbach هذا ولا يسموه le plexus myentérique. ها اي دايرتو ال prof لهنا. ثاني c'est une branche من هذاك le système nerveux entérique اللي درنا la contrôle تاع le tube digestif en général. يكون هذا le système يكون ما بين les deux couches تاع la musculeuse، la couche interne اللي تكون circulaire، هذه ال interne تكون circulaire هاهي، et la couche longitudinale هذه تكون externe، يكون s'intercaler entre هاد les deux couches. هذا ممكن هذا واش لازم تهزو منه. ثاني باش تعرفوا la couche circulaire هذه s'épaissit pour former des sphincters. هاد la couche circulaire اللي راكم تشوفوا فيها ومن بعد راح دير لنا épaississement باش تشكل لنا des sphincters. Sphincters انوار واش قالت لنا عليهم تويا، هما يديروا لنا le rôle تاع يغلقوا la fermeture كي باش يديروا لنا le passage de la nourriture d'un organe à l'autre et empêche le reflux تاع هذوك les bols alimentaires. فهمتوا؟ ايوا هذو les couches musculaires يا اخي، les couches musculaires. Non, la couche circulaire برك interne نتاع la musculeuse هي عندها هذا le rôle تاع sphincter. فهمت. انوار désolé. ايوا نقط l'adventice. L'adventice ou bien séreuse. قلنا la tunique la plus externe bien sûr de l'œsophage نسموها l'adventice. فهمتوا؟ نكتب l'adventice هي في l'œsophage نسموها l'adventice. بصح le reste تاع le segment le reste du segment du tube digestif l'adventice راح تكون remplacée. راح نديروا لها remplacement par le feuillet viscéral du péritoine، وين راح تولي لنا نسموها la séreuse. هاي. ايوا، هذا هي la. Par exemple لهنا، شوفوا هذا le schéma bien، لهنا راح تكون l'adventice، OK، بصح في les autres segments هذو، l'estomac، l'intestin grêle، le grand intestin اللي هو le côlon، راح تكون لنا séreuse. علاش؟ Puisque le viscéral هذيك، le viscéral، le feuillet viscéral du péritoine راح دير لنا recouvrement نتاع هذاك le tube ودير لنا تولينا séreuse برك. لهنا في le gros intestin راح تكون لنا تكون adventice et séreuse. كي نلحقوا l'histologie تاع ال gros intestin ان شاء الله، باذن ربي انا نديرهم، رانا نبينو bien وكتاش راح تكون adventice وكتاش راح تكون séreuse. هذوم c'est l'organisation تاع histologique générale du tube digestif. تبان لكم مخلطه شغل، هذا le schéma جمعت لنا فيها كامل واش قرينا في هذا le cours. Bien، كاع تجمع لك même l'estomac اللي ما شفناهاش style مع Oui، تما هذا شغل هذا le schéma تڨارديوها في التليفون قبل ال contrôle ان شاء الله، شوفوها غير هي histo ماشي في. نديرو دوكا les QCM ولا نديرو l'œsophage ونخلي لكم les QCM ليكم puisque راح الحال؟ ايوا. واش رايكم؟ نكمل l'œsophage؟ دي QCM، l'œsophage، l'œsophage. L'œsophage ثاني ما يطولش، normalement 10 دقائق، ربع ساعة. Oui، ما فيش بزاف كامل، دوك ندير لكم في 10 دقائق. لا لا، 10 دقائق QCM ياك، parce que دوكا باينه دوك شويه كي زعكنا واحد 20 minutes ولا كي زعكنا ولا 15 minutes نديرو فيه les QCM و 6 minutes. Oui. هيا روحي ديري. ندير لكم وبعد. هذو les glandes. هيا روحي، راح نموتوا بعد 6 دقائق. قالت لك c'est quoi la différence entre épidermique et épidermoïde؟ Épidermique et épidermoïde. هضرتها في الاول، معليش نزيد نعاودها. Épidermoïde، قلنا épidermoïde، اصبر تخلطت لي. Épidermoïde من l'épiderme، من le derme، هي تكون pavimentée، stratifiée، pluristratifiée، kératinisée. Kératinisée puisque البشره تاعنا بزاف دير لنا la sécrétion تاعو. ماشي épidermoïde، épidermique انور. Épidermoïde هي تكون non kératinisée، PP1K. Pour le moment قرينا غير épidermoïde لحد الان، مازلت في l'œsophage دركا، ماشي في l'œsophage je pense. L'œsophage. L'œsophage. و les cavités buccales وخاوت. قرينا غير PP1K، épidermoïde. ال respiratoire je pense وين قريناها؟ معليش، كي نلحقوا ليها اني نقولها لكم. لحد الان مازلنا ما قريناش l'épidermique، قلنا غير la gencive و le palais mou في la cavité buccale. قالت لك et pourquoi كاين des papilles dans la paroi du tube digestif؟ C'est quoi leur rôle à ce niveau؟ انا اللي نعرف les papilles هذو كاين في ال pharynx وكاين في l'oropharynx، لا، في l'oropharynx هذوك parce que le goût، même تما تبقى لك كاين اللي يحسوا ب le goût. ب le goût، oui. تما في la langue و وين كاين ثاني كاين، donc في هذوك باقي في ال palatin هذاك اسمه la voûte ولا quoi كاين، normalement هذا هي، je sais pas. Oui، بصح هاد la remarque مازلنا نزيدو نشوفوها، هادي تاع les papilles وين نلقاهم في la paroi du tube digestif. هيا نشوفو les QCM ومن بعد نروحو نديرو تاع، ما درناش تاع les glandes salivaires، non؟ ما درناش. باش تشفاو، قلنا quels sont les types d'acini rencontrés au niveau de la glande sous-maxillaire؟ نور. Moment. sous-maxillaire قلنا هي تكون mixte. ايوا. ها ماشي séreux، ماشي muqueux. À prédominance séreuse. ماشي séreux، ماشي prédominance séreuse. هي mixte بصح prédominance séreuse بصح. Séreuse. قلت لكم قبيل واحد الطفلة حطت publication في ال groupe تاعنا وقالت كيفاش راح نفرقوا ما بين mixte ولا acini muqueux et acini séreux. يا اخي mixte هي muqueux plus séreux. ها. دوكا شكون الاصح، B ولا D؟ B، sais pas. نعرف. تبان B، normalement B، parce que كي تقول D normalement درت l'équivalent بيناتهم. ماشي l'équivalent. ماذا؟ هي الاصح. ما كانش هذاك الفرق الواضح هذاك باش تفرق صح بيناتهم، بصح الاصح هي B. ودي خطي. هي قالت ان داروها، ما على باليش، كانت هي je pense transférée وداروها لهم ولا ما على باليش. هي D، شفاو عليها. ما نقولوش mixte، كي قلنا خيرو ما بين mixte و acini muqueuse et séreux نخيرو ال D هذه. هذا حتى معنى، علاش نديرو D؟ détail جايح كيما تقول. ما عندها حتى معنى كون غاشا détail هذا. معليش، دوكا les glandes de von Ebner هذا جبدونا la réponse fausse. قلت لكم ركزوا عليهم bien، هذوم les glandes هما جايين des glandes exocrines salivaires accessoires. عندهم واحد canal هكذا. Normalement B هذه ولا؟ Dorsale de la langue au niveau du papille caliciforme. Normalement B. B. زي قلنا séreuse. Séreuse. Puisque puisque قلنا كامل les glandes accessoires عندهم une sécrétion muqueuse sauf هاد Von Ebner. Les glandes اللي حيكونوا muqueuses. Oui، هذه la réponse fausse. ما بقالناش بزاف ونخرجوا، معليش. Quel est le type histologique de l'épithélium du passage de Ball؟ قلت لكم اشفاو عليها، هي le canal، مش من canal، هيا جاوبي. Canal intercalaire normalement. Oui، intercalaire. اعطوني شنو هو le type histologique؟ Cubique simple normalement. Oui، cubique simple. Cubique هذه. Oui، هذا ما كان. لا لا، كملي كملي، هاني ال connexion تاعك شويه. قلت لكم مانيش في الدار، مانيش قادرة نرجع منها كامل. اسمع، راك هنا؟ Oui، يعني هنا. Are you here? Yes. ايه، كملي كملي، ديري les QCM اخرين. Oui. مادام la connexion تاعك مازال فيها شويه. قلت انا كرهت الزوم صاي. ثم نقدروا نبداو نروحو نديرو l'œsophage قبل ما نديرو les QCM تاع tube digestif. ما سمعتكش، ما فهمتكش الاساس. عبد الصمد، عبد الصمد. قلت لك لا. عبد الصمد. Les QCM تاع tube digestif و l'œsophage. Oui. تقريبا تابعين لبعضهم. ما نقدروا نروحوا نديروا l'œsophage. لما تابعين؟ ونوليو نديروا تابعين لبعضهم. Non، كاينين ماهمش تابعين بعضهم، تقدر دير هذا. المهم ما بين. تحبوا المهم. هاي نكملوا تاع le tube digestif اللي نكملوا. l'œsophage في 10 دقائق ونروحوا كامل، déjà طولنا بزاف. ايوا. قلنا préciser la خلينا نرقدوا هيا. تموت على الرقاد انت، معليش. Préciser la topographie des cellules nerveuses de plexus d'Auerbach. هذا وين قلنا باللي كاين le plexus d'Auerbach. هاي شكون تفكروا؟ عبد الصمد، انت ما تهدرش. قلنا في الجهه الحمراء، l'avant-dernière. شات entre les couches internes et externes de la musculeuse. Oui, صحاحة. L'avant-dernière. راكم قاريين le cours؟ صار عليك. لا، c'est la première fois. لا لا. الله يبارك، تكتبوني بالكم قاريينه من قبل. انا مانيش قاريه وراني جاوب normal. وسوست لكم. Oui، هي قلنا يكون entre des couches internes اللي يكونوا circulaires، وين عنده هذيك le rôle de sphincter هي la couche circulaire، و la couche externe تكون longitudinaux externe. Oui، هذا مكان. عندنا دركا quelle est parmi les propositions suivantes celle qui contient au plexus de Meissner de la paroi digestive؟ A B C I D كالت لهنا. La qualité تاع راهي باينه مليحه ولا لا لا؟ Les gens. La qualité. Qualité. انا qualité راهي تاني تبان عيانه. لي flou كاع. راهي floue. ايه، بالك من la connexion. اسمع، عاودي نحي ال partage ديالي. دوكا نحيه. Flou. Quelle est parmi les suivantes؟ ودركا كيفاش راهي؟ نحي كاع ال partage d'écran، ما ديرش pause، نحي كاع. Je sais pas منين. شوف ايش بيه. ما حبش. صح، معليش. Quelle est parmi les propositions suivantes celle qui convient ولا au plexus de Meissner هذا؟ Meissner de la paroi de وين قلنا لقيناه قبيل؟ Meissner هذا وين لقيناه؟ A formation Vasculaire. وشنو هو le plexus هذا؟ Vasculaire. Le plexus vasculaire ولا plexus nerveuse ولا شنو هو؟ اقرينا les réponses. A هو une formation vasculaire située au niveau de la musculaire mucosae، صحيحة ولا لا؟ هو une formation vasculaire ولا لا؟ وبعد يريبوندو. أنور. Oui. واش كاين؟ قلت لك اقرايهم، اقراي ال A وال B وال C وال D ومن بعد نشوف les réponses. قلنا هاد le plexus de Meissner de la paroi digestive عن هو A formation vasculaire située au niveau de la musculaire mucosae، هو formation vasculaire ولا لا؟ بس je sais pas، انا نسيتو. نسيتو، شكون راه يجاوب؟ Oui، هذا قالت c'est sous sous-muqueuse. جبتي نصف الإجابة. قالت لنا sous-muqueuse، تما وين نروحو؟ وين كاينه sous-muqueuse؟ Au niveau de la sous-muqueuse, la يا nerveuse يا vasculaire. ما ما بين B ولا C. Donc c'est une formation nerveuse ولا formation vasculaire. انا نقول nerveuse. انا نقول nerveuse. Nerveuse. Normalement nerveuse parce que le plexus de Meissner et le plexus d'Auerbach هذو في جوج نلقاهم في يديروا l'innervation. Oui, لقيناهم، نقول لك وين قريناهم في le plexus du cœur, le في cœur coronaire, je pense. والله غنسيت. Oui, قريناه. المهم انا ما باليش شكون اللي قراه le cours, mais قريناه، راني شافيه bien. وين c'est pas انا. تما هو c'est une formation nerveuse située au niveau de la sous-muqueuse. ديما يلعبوا في هذه ال question. كملنا مع هذه ال sous-muqueuse، دوكا نروحو نديرو l'œsophage.